dyma ni. Dwi'n mynd i berniadu chi nawr. Llongyfarchiadau i chi gyd. Blant ysgol Henry Richard yn Tregaron. Bues i yn yr ysgol yn Tregaron hefyd. Nawr te, fi'n gobeithio bod chi wedi cael pas capus hefyd. Bod chi ddim wedi bita gormod o siocled. Felly, dyma ni te. Nawr te, yn gyntaf, fi'n mynd i sôn am y darlun neu'r peintiad o'ch chi wedi wneud. Yn gyntaf, fi'n mynd i roi dy wobr i Efa Iym Jones am dy ddafad textil ac acrylic. O'n i'n wir yn hoffi hwnna'n fawr iawn, achos o ti wedi creu ansawdd hyfryd gyda'r lliwiau ac o tyfa bach o gymeriad i'r ddafad hefyd. Wedyn yn ail, fi'n mynd i wobrwyo Li Cheng He. Fi'n sori os taw ddim fel na ti'n dweud enw di, ond fi'n credu falle tawe. A ti'n cael dy wobr, ail wobr am y tirlun nes di wneud. O'n i wir yn hoffi'r ffordd o ti wedi gallu yn dy lun dangos bod ti'n gallu mynd mewn i'r llun dros y bont ac ar hyd yr hewl a'r mynyddoedd. Mae hwnna'n bwysig iawn pan i chi'n trial cyfleu rhywbeth mewn tirlun bod chi'n gallu mynd o fan hyn draw i'r pellter. So hwnna'n dda iawn. A wedyn yn drydydd, fi'n mynd i roi dy wobr i Audrey Henry. O'n i'n hoff iawn o dy lun di o'r dŵr a'r cymylau a lliwiau hyfryd. Felly da iawn chi i gyd. Wedyn yn ail, fi'n mynd i sôn am y cerflun 3D. Yn gyntaf, fi'n mynd i roi dy wobr i Mali Jones am y neidr. Da iawn ti. Beth o'n i'n licio am beth ti hwnna, o ti wedi defnyddio rhywbeth bydde rhywun yn taflu bant. Felly o ti'n ailgyrchu rhywbeth. Mae hwnna wastad yn rhywbeth da iawn i edrych mas amdano. So chi'n lle gweld rhywbeth, lle taflu rhywbeth, allai wneud rhywbeth mas o hwn. Felly da iawn ti. Wedyn yn ail, fi'n mynd i roi dy wobr i Efa eto. Ti'n dda, ti'n gwybod Efa. Efa Iym Jones. Y llun nes ti wneud, darn nes ti wneud o Henry Richards. O'n i'n licio hwnna'n fawr iawn gyda clai. Da iawn, bach o hiwmor ynddo fe, fydd gyda'i farfe. A wedyn yn gydradd drydydd, fi'n rhoi gwobr i Lleici Iym Jones ac Annabel Bullman. Oedd y mochyn o ti wedi wneud Lleici yn hyfryd, o'n i'n hoff iawn ohono fe. Ac Annabel, nes di wneud campwaith gyda dy holl golygfeydd o Tregaron. Da iawn ti. Nawr te, fi'n mynd mlaen i sôn am y llun digidol. Yn gyntaf, fi'n mynd i roi dy wobr i Lleici Iym Jones am y patrwm o ti wedi creu gyda'r oren a'r gwyrdd a'r porffor. Oedd hwnna'n glyfar iawn a fi'n credu bydde ti'n gallu gwneud papur wal mas o hwnna, mae fe'n wych. Yn ail, fi'n mynd i roi dy wobr i Mali Jones. O'n i'n licio dy batrwm pink ti, ti'n bach yn fwy mwy na lliwiau, ond oedd yn dda iawn, achos fi ddim yn gwneud pethau digidol fy hun, felly fi'n canmol chi'n fawr iawn. A wedyn, yn drydydd, fi'n mynd i roi dy wobr i Blake Pool am y tŷ o ti wedi dynnu llun. Beth o'n i'n licio bod y cefndir yn ddu ac o ti wedi dewis lliwiau llachar neon. Ac oedd e'n neidio allan ato ti fel yna. Felly oedd hwnna dda iawn, okay? Ac yn ola, fi'n mynd i sôn am y categori ffotograffiaeth. Yn gyntaf, fi'n rhoi dy wobr i Cain Davies, y machlud. Waw, dyma beth oedd y ffotograff pen i gamp. O ti yn y lle iawn ar yr amser iawn. Achos mae'r adlewyrchiad yn y dŵr yn hyfryd a nes di ddal y golau. A mae'n rhaid bod ti'n meddwl, waw, mae hwn yn bert. A nes di dynnu llun. Felly, da iawn ti. Ac yn ail, fi'n mynd i roi dy wobr i Eve Holinshed, y llun nes di gymryd o'r ia. Sa'i rioed wedi gweld ia fel na o'r blaen. Oedd e'n
Waw, oedd e'n drawiadol tu hwnt. Ac yn drydydd, fi'n mynd i roed y wobr i Ayla Evans. Nawr, y llun wyt ti'n cael y wobr amdano yw'r alarch. Yr un cynta nes di anfon. Mae'r un gynta, mae'r alarch yn win a mae'r cefndir y dŵr yn ddu ac wyt ti'n gallu gweld yr adlewyrchiad y plu gwyn yn y dŵr a mae fe wedi creu ansawdd hyfryd ar y wyneb. Oedd hwnna'n special iawn. Nawr, fi eisiau llongyfarch chi gyd achos chi wedi wneud gwaith bendigedig. Mae pob un ohonoch chi sydd wedi anfon llun ffotograff i mewn yn haeddu achos mi oedden nhw'n dda iawn. Os beth byddwch chi'n pendroni, tybed beth gallai wneud llun ohono. Ewch nôl, edrychwch ar eich ffotograffiau yn eich ffôn neu ar eich cyfrifiadur ac newch lun o hwnna. Does dim byd o'i le ar wneud hynna. Drychwch ar y ffotograff, ail newch e ar y bapur, a rhowch lliw ynddo fe, neu newch collage, ond mae hwnna'n fan cychwyn da, achos beth mae fe'n golygu yw bod llygad dda gyda chi. Felly, ewch ati nawr i dynnu lluniau o'ch ffotograffiau. Fi'n canmol chi gyd. Llongyfarchiadau. Hwyl!